full episode Ilocano Love Storya. Nasayata na karingkan, iha. At dan ni Benny dita salas ngagkapkapi. Kwa, sorry papa. Sa anak mo na nakapuon. Agawam nga rod ti agrubat, iha. Uwan papa, pakibagalaangin kin Bening aguray biit. Sige nga rodan. Bumangon kin agrubat kan, iha. Ag-shower ak laang biit papa. No, nakababain nga agpayson kin Benny. Ada ka di parikot? Ha? Kwa, Benny. Awan. Saan ka kumanangag di bakpay? Amok. Ada parikot mo. Saan ka kumaabumdeng amang ibaga kanya? Basta dalaki di may tulong ko, ibay ko. Tsaka mo. Narumbang nga ibagakan ka tayo iwan sa akin. Ibaga malata, ha? Adak dito ay dadaan, mang tarabay king ka, Mil. Madanagan ak namin. Kan mas daawa. Tasaan matan nga umawawak. Di pa'y agon lainan. Ay, kun kita. Tauray siya. Di nakpay na awa-awakan. Sapay lang uma. Tasaan ang mapasamak ti pagdandanaga. Anya man data. Amang lipat, tigayam mo. Amok no kasanot pa na kayo naking ka. Angam. Data lang. Saan tayo nga amo dagiti dumdeng asulisugin ko anay dyan? Day tangar di pagbut na. Amok. Moderno laon ay. Wano liberated dagiti babae ijay. Mailaw. Pudno. Saan tayo lang amo? Ingam sabay lang ma. Tasan to ang mapasamak dita. Nay. Adata nito opisina. Baliwan tan no tek sarita no malam, okay? Sige. Kat agyaman nagiti anos mo ah. No awan ka lang ata apang yagkasak ka dagitoy. Saan kun nga amo? Diya ko na mo. No anya ti mapasamak kanya. Anyo tati oras yan. Aldaw sa amat. Hay. Saan nga iti kwartok ti ayan ko? Anyo na ito eh. Awan kawas ko kat... Ini Sandra ti aday ti abay ko. Han, Anyo ti kayat asawan da ito eh. please, embrace me. Anyo ti kayat asawan da ito Sandra. Anya ko mahal. Nakaitata na turong. Ngam... Don't worry, Han. Sana nagbabawi tinapasamak ka data. You're a great lover. Ngam... Han, awak ni Daddy. Iba ka kasan ka asumret. Ngam... Kayat ko, agtalinayt ka dito'y kondo unit ko ngagmalam. Gan, agpat nagkantupay, okay? Diyos ko. Ni Mel. Kasanong kilap ko. Nagbasol akong kenkwana. Idi pa'y larabi ingaw awagan ka, iho. Ayan mo ka di. Saan ka makontak? Mama, Imbag ta nakontak ka ita. Apay, sa dino tayan mo, nagturugam? pagkalaparikot, Mama. Anya day ta aparikot. Apay, anya ta pasamakin ka. Saan ka nakasangpot dito'y balay, idi rabi Nagbasol ako ni di kaayan-ayat ko. Oh, Kasano pa ita ni Mel ang mangururay kanya kay Pilipinas. anya ti kahit masawan, iho. Adda kita dito yung condo unit ni Sandra, Mama. Anliya? Inawis na kiti dinner. Kalpasan na napan kami iti bar. Pinilit na anaginom. And then? Kat dito yung matgaya man na naturog. Oh, awan parikot di tayo. May sa ti solusyon.
Anya, mama. Agkasar kayo ka ni Sandra. Anya. Makuna ka nagasat ka, iho. Baknang ni Sandra. O ni ka iha ni Sandra. Angem, mama. Awan, tiyado pa'y agam, iho. Nila ang Sandra, ti kakaiso nang agtawid ka dagiti kinabaknang ni Mr. Garcia. Oo, sige. Awan rin pa nga pagparikutam. Asikaswab kiti ni Sandra. Bye. Agyaman nagtadakan iha. Sorry, Papa. Naimasan mi magtanti naging inistorya ken Benny bayat ti panangan mi. Di kam napuutan ng ti oras. Awan pagdanagag iti dayta. Basta mo nga isot kaduam iha. Uwan, Papa. Kaskan dyan. Natalgadak no kadwak ni Benny. Very gentleman. Okay, iha. Ang ni Rusty, kasanumot day di a doktor. Nagdagulit. Uwan nga ron, Papa. Awag nga awag. Kat damdamagan na ka. No adda ka. Saan mo ka no asungsung-batan ti awag na? Makauma nga min, Papa. Nagdagulit di a tao. Kahit nang tupay asukunan nakakano. Anya? Amo na nga awan di dyan. Kat iso kanon ti mangsukon ken ka. Iso napilitan nak anang ibaga asukunan ken itulod na ka ni Benny iti opisina yo. Gat, anya ti kunana, Papa. Diyak tayong ti sumurot kan kuana. Ang lupay kasta iha. Kasaritam anasaya. Saan mo apakpakitaan iti madi? Tamangan, no anyakit din ti mapanunot na nga aramedan ken ka. Imot dyan day di umawag. Bagman ta nakapanunot na umawag ti loko. Hello bro! Naimbagman ta nakalagip ka? Sorry, bro. Di parikot ko. Imawagag tatay bagag. Anya day ta? Nakaikad din akon. Boundary hulugan mong titaksig. Anya? At damin takila parikot ko, bro. Wala nga. Bali hulog mong ti boundary. Seryoso ka? Wen, bro. Ikat baliwag to timawag. Basta isurat mo amin na may hulhulog mo. Sige, bye. Bye. Nih. Anya ti kata sa unid dyan iti day dyan. Apay? Awang ka din panggap na ngagsubli. Kan hindi ko na naaparikot na. Anya nga tatima ko na ni Mel no ibagak tayo ito kengkuana. Kan, apay? Nagre-rinda nga ta ni dyan. Hello, iha. Papa, ag-dinner kan tulatan. Maladawa ka sumangpat. Adalaan papanan mo ken Benny. Ag-dinner kaming tumuntin itirwan. Sige, iha. Sige, Papa. Bye. Bye. Kanayon lata ti panagkuy-kuyog da. Ang adanadlaw ko ken Mel. Di na minsan. Kas na nagsangsangit ti anak ko. Diyak lang madamdamag ken kuana. Damagik tuman. Adda nga ta saan daan nagkinaawatan ken dyan? Kumusta da nga tamutan? Saan ko la amalagip ti agdamag ken kuana? Are you not happy, honey? Oh, come on. Amon, naidungtong matiratsak ko. Nakasao ko ni Dad. Anya timbagam ken kuana. Kaya't ko nga kasartan. Anya. Yes. Kadi kang danag. Saan ka nga gasto so resinti mo? I have money. Siya ti maka mo. Angem. Please, di ka nagkadkad, okay? Something wrong will happen. No kadkadkan. I love you very much. Kat no din ikasal?
I will kill myself. Sandra, Kasta ti panagayat ko kan ka. ngem kasanong ni Mel amang uray kanyak. No niya ti bagak aramidep. Kasanong dagiti karik kan kwa nang agsupliak. Tapno tong balik dagiti karik. Nagpinta sa boyan til nagtiinit. San ka ni? Uwan. Kat, dito ti kanayon mi nga umayan ka dyan. Sakbay nga itulod na. So, malaglagip mo ni Jan asog na? Uwan, Benny. Amok. Adi na kun malaglagip pa. Aday bakaking ka. Iso nga inawis kang muna dito eh. Anya dayta? May papaniti. Saan ko ngamin nga mo no? Anya talaga ti kapuna. Anya dayta? Nilakla ko ni Jan ti taksi na kanya. Anya? Apay ka no? Saan ko nga mo? Kaya't nasawan. Awanan panggap ng agsubli. Saan ko nakasarita ahos to? Ngam ko na. Boundary hulog ka na. May maisa ti kay papanantay ta, Benny. Awanan panggap ng agsubli. Kat puno lakit di ti atap ko. Kan nagparak na kanyak idi. Aday di ti maudin a panagkita mi. Anya? Apay ka naaramin na kanyang ti kastoy, Benny. Insang girnan ti ulo na inabakag. Ako no adaman gapuna akas na ti panggap na. Saan ko nga mo? Ang bayam ta kasaritak to. Ag-video call kami. Uray saan? Urayam nga iso ti agchat kan ka. Nga mahapay. Apay ka naaramin na kanyang ti kastoy. Ayan dan, nagiti ka rin na kanya. Sige. Ibulos mo lang ti sakit tinaka mo. Ngam pangasim. Saan kumada ito ti pang dadaelam iti biyak mo? Gansan tapay nga mo. No anya at talaga ti rason akas jadim baga na kanya. Awanin sa bali arason. Adan sa bali ngay ayatan na. Nagrukop ni John, Benny. Saan ko pulot si Pagarop? Hey, ha? Agbarbarte ka manan. Uminom ka no kayat mo. Bay anak lang. Okay, uminom tadwa. Naman niya ka titi parikot mo. Awanan ti parikot, titi kasarta. Saan na dahi ti parikot ko? Anya nga ron. Tinobya ka dyan Pilipinas. Anya? Come on. Lipati mo tayo jay. Idi ka ano man saan mo na masublian. Anya? Awate mo na datati na ituding ditong kalmaysa. Okay? Forget that woman. Ay ayatak ni Mel. At dakarikan kwa na nga orayan na ti panagsublik. Asino ti napimpintas kada kami? Asino ti mas baknang? Saan amarukod ti ayat babaan kata kita? Ngemkit di. Agubog di ti puso. Adula amin. Saan ka mabiyag naragsak kita naon kwartam dyan? And it's final. Agkasagta. Lipati mo ang daya babae. Anya? Tanong ko naman makasubli ka pa eh. Saan? Saan ka palubusan? Sandra. Han, diya kaya tamapuko ko itibiyag ko. Kat no panawan na? Agpakamatayak, asikati ka po na. Anya? Tilaan may pagakan ka. San ka nga agpapawi ang mga kasar kanyak? Tasyak lang, dagtawid, iti amin na kinabaknang ni Daddy. Magagaran ka din para iti sumaruno at wis iti istorya tayo.
Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Anya da iti anaaramidak ken Mel, mama. Iho, lipate mo day jaya babae. Nag-asat kakit di ta maasawam ni Sandra. Ngem saan ko nga ay ayaten ni Sandra, mama? Masursurog to gayat iti padaklabas ti aldaw. Saan ko nga mo? Nga magsakit laki di tinakam ni Mel no maamon na daytoy. Wan, mabaling ang sakitin akam na. Gamitin amo lang rin ta, iho. Nagato, tilalaki iti Pilipinas. Mama, Makuna ka nag-asat kaunay, iho. Ngamin, anak ti milyonaryo dito Canada, ti maasawam. saan lang nga kwarta ti makaparagsak iti tao? O ba, uday tapambati. Nawan kwarta bita, saan ka naragsak? Ta saan mo amagatang tiyanyaman na kayat mo? Saan ka makapaniti kayat mo apapanan? Sa balin tinagari ka ta kayo. Inadipan na kayong ti kwarta. Saan dyan? Saan nakasta? Nudi kat praktikalaklaan. Mauatam ka di ti kayat ko asawan. Apay, asino ti saan na makasapol iti kwarta? Alaman? Itaman pa'y. Nakalagip ka manin. Kunak talaga di nakamamamon win lumalagipan. Bro, kumusta kayong dita? San nga okay? Nangro na kinimel amang uray iti awag mo. Takala parikot, bro. Apay? Sika lang di pang ibagak iti dayto eh. Tadyak amo no kasanong ibagak ken Mel. Anya kami dayta? Bro, jak naliklikan ti anak ti boss ko amistisa. Anya? Ngem jak ay ayatan. Ken jak nagayatan ti napasamak. Ket ita, di na kon palubusan nga agawid dita. Nabartag kami ket naladawan iti madugtalak. Ngay iti gayam kwarto na tinagturogak. Kasano nga roden ti kainayat mo? Pangaasim. Saan mo pailang ipagbaga? Pangdamdama ang pailaan? Pagurayam iti awan di tao? San ka di amasyam dyan? Kunam ngay ayatem. Ngam apay nga impaayam iti pagsakitan tinakam na? Anya nga ron ti aramidag. Nabartag kami adwa. Ket di nakaputak. May sagayam a kwarto tinagturugan mi. Nalupoy ka dyan. Sorry. Kernal Pasan. Tsak matten maliklikan pa ni Sandra. At napang tanah kanyak anu tsak ikasar. Ket telen na tibyak na. Ket siyak ti kapuna. Awagam ket si ka mismo ti mangibaga kinimil. Ket nuan niya ti baga naking ka. Awatem. Ta si ka ti nagbasol. O sige. Awagam mon. Awan mo't gayam sir-sirbin. Manangalilaw ka. Apa yan pa nakakastoy, Papa? Awan mabalin. Saan kumaaday ta ti pangdadaulam iti biyag mo? Cheer up. Agmubon ka, iha. Ay, ayatak din yan, Papa. Ang di namat inikkan patag, day ta nga ayat. Anya nga ro di maramidam. Papa. Agyaman kakit di. Kana mo manasapsapa ti kinatao na. Kasanon no nakapagkasal kayo. Salukun na ka. Saan ko nga mo? Nubulis tinakam na anang lipot kanya. Kuino niya. Anya ti kayat mo asawan. Nupinikot na kiti. Kuino. Impamuspusan tagiti nagandakan ko, ana. Anya. Kahit kung isukumati mangibagaking ka. Tadyak kahit ngibagam at dadaulik ti kayim ko.
Kinapuno na. Kagurak, iti naramit na. Benny, Kumakit, saan ka ngagpanunod iti dakas kontra kanya? Diya ka ngagpanunod ka iti sa bali. Ang ama, saan nga taan na saysaya at nakontakan nga muna? Bueno, ag-message ka iti account na. Urayon, no niya ti sungbat na. anyaman dayta. Saan ka agdanag? Ibagamon. Anyaman nga ibagam kanya kita. Patya, Benny. Nga ta? Uwan, anyaman dayta. Kasanuman kasakit. Awatak. Nga ora ibagak nga dan sa bali a babae ti biyak ni dyan? Lukasta. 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 Puno na hanap ko. Puno. Di na ka nun naliklikan ti babae. Sige. Ibkas mo lang. Saan kang tanag? Adda dito'y asidadaan ang mga ntingay ka. Kanayon na nga ibaga. Adito ang mamaw dayat na nga ipay na kanya. Dayat. Nga insagot na kanya. Maapay. Apay anag laka na silisog itiday siya babae. Sigun kan kuan. Nakainom da ka nung agpadpada iti dadya babae. Kat nagigtutlangan iti makariing ikagsapa. Tagkatag damat din. Katita di nan maliklikan, tapa ikasaran ti babae. Kadamom ka di? Anak tibos na ti babae. May sa amistisa. Pinoy tama na, ken Amerikana ti ina. Baknang da ka no? Uray pay. No talaga pampanunutan na nga na relasyon mi. Inarabid na amin. Tapno mapagkagkada na dahil babae. Dahil ti saan ko nga mo? Narukup hindi ha. Ayan dandag iti karib. Ayan nanti ko na amadin tumarsak ngayon. Oh, apa yan anak ko? Anya ka di tinapasamak, Benny. Sir, Anya tinapasamak. Nagapa kayo? saan sir? Yak tumarami dita. Ngam adda nga minamon na. Anya dayta? Isumad lagay masan nga mabaawagan ni Jan Kingkwana. Kenura siya. Tada naglawanan na babae hijay. Anya? Katday tati nagsangsangitan na. Nimbaglangan ta na pagkalmakmat langit ay. Pasensyan sir. Napan kami pa itigid di bye-bye. Kit ijang imbulos na ti sakit tinakam na. Ala, agyaman akbarok. Naimbaglaan ang taadda ka. Awan parikot. Agayam kami. Ken ikarik. San kunto abay-bay animel. Tanapatig unay agayam. Sorry, honey. Maawatan ka. And I know. Ang mukha ay ayat ng tinapanawam di Pilipinas. But I love you so much. Sandra, Itala nga nagayata kiti kastoy. Ipatay ko lakit di no panawan nak. Saan ka ngagdanag? Aramidak ti amin nakabagalak tapno maayat nak matlaan. jakam mo. Saan ko amay kari? Juan, I know. Awan rik nam kanya. But, aramidak ti amin tapno maayat nak. Just give me chance. Ikanak lang iti gundaway, okay, han?
Kas na kunak. Jak may kari. Ket no di kan tulat na masursuro nga ayaten. Sorry. Sabi ko mata maawatan nak. Ay, aasim at ti anak ko. Nagayat itinapudno. Impaay na amin, apanagayat na itidayjay at tao. Ang apay akastoy, tinaisubadkin ko ana. Diyos ko, ipaayam ko mapay, itinan anay akirad ti anak ko. Saan mo ko maabaybayan? Maibturan na kumada ito adimtang itibiyag na. Anyamatan, tigas-gasat ti anak ko. Maasyanak launay kinkwana. Awate mo ti kinapudno, iho. Saan mo na baliklikan ti Sandra? Patsyak ang bali na napudno nga asawakin ka at ay ayatan na kalaunay. Dahil tati na ibaga na kanyak. Ngem ni Mel ti pampananutek mo ma. Tagbali na kadakas kan kuan. Di pate mo, talaga kas na tibiyag. Saan nga amin na kayat tayo kat mapasamak kan magunod tayo. Mama, Kas na tibiyag, iho. Ado na kiti pasamak, asaan tayo namnaman na mapasamak. Talagito'y kat saan tayo matanggal. kaasimat ni Mel. Amok nga ay ayatan na kunay. Makabirok tumatlang iti sa bali. Kat ininot matlang amaawat na tinagpanagan ti ayan-ayat yun. Kat sika, ipamaysa mo ti panagayat mo, kanimatang mo, kini Sandra. Agyaman at Benny. Noawan ka lang at amangan andingay kanya. Saan kong amo? Amangan no, naglemes ako di tabaybay. Saan mo nga ramitin na ita? Saan pa ya kanibusanan ti lopang? Nalabit sa nadakay tinituding iti tunggal may sakin dyan. Pati kadumtang ti lalaki ang maikari dito na sinaw ngayat mo. Adapay ni Dr. Rusty nga gayat law nakin ka. Daka mo. Saan ko na kayat? Diyakon kayat di masaktan pa. Saan mo ipagkatikas ta? Pati kadumtang dayta ang ikari parakin ka. Siguro. Saan ako namang namnama pa eh? Saan mo apukawan tinamnamam? Pati ano nasugat na pusom itinaga ni Ayat. Ayat mo't lang ti mangagas. Siguro. Ili umanayo ni Jan. Nagparignan kanya. Katpimot no. Saanin agsubli. Tapno tong palan natin may sa akari. Kari ni Ayat. Adin to agmaumaw ako na ana. Ayan na, tita akari na. Awan pa'y makataon na ijay. Nakasarakan iti sa bahay. Ngam sikon keng kuhana. Di na nalabanan ti sulisog ti anak ti pos na. Di ko namkiti. Talagang gusto mo't siguro iti day babae. Tauray nga ta, anya ti aramidin di babae. Talaga alapanan na. Ang mala. Anya man tinapasamak. Awanan maaramidang. Nalapit. Husto ti ko na. Naituding adita ti pagpatinggan ti amin kada kami kandyan. Sige, sige. Dahil tati kasayatan nga ramidam. Aklo nam ti kinapod no. Ngam kas na ko nak. Patyek adumteng tumot lang king kati ayat akatukad. Tinapod no nga ayat mo. Andiyak pulos nam namaan akas iti pagtungpalan mi kandyan, papa. Anak, Masapul nga aklo na. Nga uray kasanot kasakit na. Alagbanag nga upaw amin nga arapaap mi atwa.
Napanandi ka rin na. Nga urayag ti panagsubli na. Tapno tungpalan na tinagtulagan mi. Ti panang tungpal na iti ka rin ang agsubli. Tapno buklan mi ti may sa pamilya. Anag ka rin akmat. Nga uray anyat mapasamak. Agur-urayak. Adin to ang maumaw ni ayat nga impay ko kankwana. Awan kaimbagan nga aramid. No diti mga klon iti kinapodno. Adi kay agkagasat adwa, iha. No pa'y nasakit pa pa. Talaga akas na ti aramidag. Aklo na ti kinapodno. Diyak mo. Ading kaano ang may turak ti saam na. Kabaalam dayta. Saan ka kumang agbalin analupoy? Kang runaan iti amin. Kidawam ti panarabay ti apo. Taysot mang tedkired ken pigsam. Amang saranget kadagitoy apan nubok iti biyak. Uwan papa. Talaga akas ta ti aramida. Nangala ka iti bakasyon mo. Kat mapan kayo ken Benny ijay Boracay, anak. Uwan papa. Ngam awan makaamo akadwak ni Benny. Anak, Kayat ko ti agaliwaksay. Barang mailiwliwag ko ti dagasen iti barukong ko. Kasalang amin mabriat no malagip ko ti nagbanagan ti ayan-ayat mi kan dyan. At sapay ko ma. Tamapunasen amamin pinsan ti sa anay palay iti puso. adaking kadayta. No dayta tinamnamaam. Kapag sayatan. Saan kalapdan, anak ko? Agyaman na papa. Dua kami lang kan Benny. Katwa na. Awan mo't siguro tidakes na. Adaman damagag. Anya tayo jay papa? Ada ka din relasyon nyo ken Benny. Awan papa. Dinto pa agar-aram kanyak. Kasta? Saan kayong agdanag papa? Agtalagat kin Benny. Okay, iha. Si kamot kit diti makamamukin ko na. Uwan papa. Awan sa bali ang maibagak. Nubilang manlaang. Paborak kin Benny. Nga isot mangagas dita sugat ti puso. Papa? Patyak launay. No ayat di nakasugat dita puso. Ayat matlaang ti mamaglunit. Unay daytan papa. Agdaniw kayo pa eh. Awan lat dumayo ka ni Benny. Kasta ti pa nagsasauna. Ang ulitak. No bilang. Paborak kin Benny. Ala, ipilit da. Kasano kumakat saan ba't ngagar-aram kanyak? Oh, anya ti amom. Numangal alalaang iti gundaway. Uray po utom ti kunag. Maitignayak ti baro wenno lalaki. Nga gusto iti may sa babae. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kung maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Saan ka makaturo ka? Saan asumina iti panunod ko? Tinaybagan ni Papa. Kat malakip ko. Aday di pa nagsarsarita da, Benny kanjan. Ano sa dino? Kat agayat tulaang ni Benny no makasarak itikas kanya. Kat, saan laang adeta? Uri daytay, agsangsaang kami. Kanayon na nga ibaga, nga umapal launay kan dyan, agayam na, tasyak ti inayat na. Ay,
Sa bagay, awan makunak ken Benny. Nataknang ken Kering. Nariknak dayta iti panawon ti panagladladingit ko gapu iti inaramid ni Jan. Ngam, no bilang, saan kumot akayat asyak ti mangtad iti sign nga damat riknak ken kuana no bilang. Saan mat anarigat nga ayatan ti kasken Benny? Nag-file ka mat gaya may bakasyon mo, friend. Uwan friend, mapanak ija Ilocos kada lolo. Kasino way ti kaduam? Sino ko ma? Siyak laang. Nasaan mat akayat ni Papa? Taado kanot nasken nga aramida na ija opisina ta. Ni Benny, iso ti away sa magkaduam. Kababain. At apay kat birok nan. Among mat ti taxi driver. No saan nga agbiyahe kat awan birok na. Sa bagay. Saan ayatin tinagan na ako ng titaksina ni Jan? Uwan. May saday ta arason. Nasken adda birok na. Tapno adda maihulog na. Saan abale? Inton matinaganan, kukuanan ti taksi. Uwan Makalawas sa matinalam a bakasyon mo, friend. Uwan. Tabarang no itilas uday tanga aldaw. Mamimpinsanan amalipatak ni Jan. May mayat batlaang ti kasjay. Saan da nga mo nga agkuyog kami kin Benny. Amangan no, anyakit iti rumso at chismis. Anya day to'y amarikrik-nak. Anya day to'y ngar-aramidak. Manon abulan. Sipud day di panakaamo nga ada naglawanan ni Jan a babae ijay Canada. Kan pulos adi mawawag kanya. Kasla na nag-atiriknak. Amakikuykuyog ken Benny. Nga ison, tinangan antingay kanyak. Isu, tinagsanggirak iti panahon ni Limdo. Awan man laang panagaripapak. Awan mat relasyon mi. Awan mat imbagbaga na kanyak. Nung kay, ada na sa una idi kanyak ajak malipatan. Mga sawan to kano, no makasarak itikas kanyak. Ket, apalan na launay ni Jan agayam na, taisot inayat ko. Umdas ka di daytan, tapno mo amwak, nga ada pa naggusto na kanyak. Umdas ka din, dagiti aramiden na ita. Ti ipagpakita na akinasayaan. Aklunag. Mangrugin amapunas ti sakit tinakam ko kan Jan, babaan kan Benny. Ininot matan amaliplipatak. Nupay, adala tagun taway, amalagip ko ti kinaragsak mi adwa nung kuykuyog kami. Ada umawag kanya kiti kas nga oras ti rabi. Asino ti? Ni Jan. Anya ti aramidag. Sungbatak na ta. Sungbatak. Hello? Wrong number kayong summit, sir. Mel, I'm so sorry. Pagawanan na ko man. Apay nga imawag ka. Amangan no maamuan ti asawam kat agapa kayo pay. Please, kaya't ko amang naganti pang makawan mo. Amok kasi babasulakin ka. Katagtali na ito lang ti panunot ko na mapakawanan. Apay ana aramid mo kanyak ti kasjay. Ayan ti karim adin tumarsaak ken agmawmaw ti ayat mo. Nagbalin ka anarukop. Aglunag. E making kaita, si kapilan ti ay ayatek.
Awanan ka sa skanday tang ayat, tanalpasan anarsaak. Ipamaysam kitin nga ayatan ti asawam. Di na ka din mapagawan. Okay. Nasakit man. Kan amom no kasano kasakit na. Okay. Pakawanin ka. No kaano amalipatak ti inaramid mo kanyak. Saan ko amay baga? Wan. Panawin laang ti makaibaga. No kaano amay waksik ti amin. Good luck kada kayo adwa. Agnanayon kumatirag sakyo. Bye. Nasaya at launay na nakapagkid daw ka iti pamakawan. Kan napakawan na ka. Well, sir. Nasakit man ti kasto yan nagbanagan ti relasyon ni Kanmel. Nas kan ngayptura, kan sursurwag alipatan ti amin. Nalabit. Sana da kayo ti agkagasat. Masyanak lang iti anak ko. Rinig na nalaunay ti inaramid mo. Aklonag, sir. Dadagsan ti nagpasolak Kanmel. Ketsan ko nga mo no aging kat kaano mat nga ibturak ti sakit ti panagsinami. Addan asawam. Kat ipamaysam langan ti matang mo kinkwana. Ikarigatak, sir. Sige, Jan. Kagura kamat iti inaramid mo. Tadyak impagarop ang maiturad mo apasakitan ti anak ko. Iti laksid ti kinapudno na ka. Pakawanan da kumamat, Mr. Manansalan. Anya pa'y kuma. Tao aklaang, Jan. Mamakawan pa'y ti Diyos. Sakto lakit din. Narsaak ti ayat ako nak. Adin tumarsaak. Kunod mamaw. Nga impay ko kankwana. Tanagupad namin pinsang ka pwede. Sorry, Han. No siyak tiga po na. Dagitisan na nasaya at napasamak kada kayo. Ngay maawatan ko nga. Nujak basta maiwak si Mel. Tainayat ko iti awan ka asping na. Juan, mawatan ka. Asadag ka na iti papananta. Katsapel ako ma. Tamayaw awan kung tumatlang na tiyarik na. Juan, Han. Arami de kami nakabalak tapno malipatam ti sigo da kaya nayat mo. Promise. Agbali na kada sayat nga asawa. Sandra, Nang Ronita, ta ginawa kon. anya? Adan ton anak ta dyan. Isa pang asim. Di na ko mabaybayan. Inton bigatan di papan bikin email di Boracay. Kasanong matang ipagkaktirik na keng kuhana. Jak kayat nga bagana agun-gun dawayak dagdama a sitwasyon na. Nga masapol nga may ipagkaktirik na. Sana mapalin ako piko paklatan. Ang mala, addan tulat ta siguro gun daway ang ipiksak matlangkin kuhana dahi arik na. Nabayagan dahi di pan nakailaw ani dyan. Apoon tinagsinanda. Nukasta, awan mo't nga tandaks na nagrayo aking kuhana. Tanga iti pa'y laang. At ang nalimad apa naggustok kang kuhana. Ni Jan. Nakalagit man tilo ko. Hello, Jan. Bro, at ako makitawakin ka. Anya dayay. Pangaasin. Ora nagsina kami Kanmel. Di bagaklagan ka. Di mo ko mabaybayan. Saan ko baybayan? Ay ayatak ni Mel. Kat awan makaatap kan kwa na iti puso. Sorry, kaslasan ko na patyan da ita apalabras mo dyan. Anya, Kalpasan tin naramid mo king kuhana. Saan ko na patyan da ita? Benny. Nupay kastasan kang agdanag. Tauray saan mong ibaga. Saan ko abaybayan? Sipod pa'y tinalikudam. At di mo man laawagan wino kumustahan. Siyak tinang patpatib kerking kuhana.
Tati amok, saan mo am aramid timang pasakit keng kuana? Sorry, bro. Naibagakmat yan kang kirason. Narukup ka gidi. Nalaka nagmaw-maw ti panagayat mo keng kuana. Nakakita ka lang di sa bali anang sulisugking ka. Tinutupamon. Benny, Sorry. Ng baliwan tanto tek sarita. Agbiyahe kami kinimel amapan ije Boracay intun bigat. Sige. Bye. no isuda na duha. Awan na salita na ko. Amok nga di pelang. At dan panaggusto ni Benny Kenmel. Anyang harad. Saan na may bagatigasat ako nada? Awan mabalin ko. No saan na bumangon iti na kay tublakak. Mapanak mo niti kwarto mi kini Sandra. At dan to nanak mi. Jakmat mabalin at likodan. Ulitak. No sa dino tinakay tublakak. Isut bumangonak. Idi da ito na hotel di pag-check-inan ta. Sige ah. Oh, miss. Ada ka di available a Romeo? Dua single? Anya single? Tua arum kala Siyempre. miss. Ada ka di Romeo adwa ti kama na? Anya? Kahit mo asahon, may salang arom ti alaantang dua ti kama na? Are you sure? Wan. Apay. Saan mo ka di akay ha? Ko? May sarom ngam tubed ti alaam. At talaga kan ka, Benny. Amok, adinak mo't nga tagundawayan? Ay talaga mo ta saan? Saan ko akay taguraan naktong palbihag? Oh, apay. Itay paya parparangan na. Sorry. Nga maging gayt ha? Kasladyak palapat yan. Ti? Tinan-anaya pa nagtalik mo kanya. Nga oray awan relasyon na. Ha? Apay. Naskan ka di pay nga ada relasyon ta? Sa ato ang talakan ka? Sanot kiti. Amok mat. Di nakpagaramidan iti dakas. Ay talaga asaan. Diyak tumaaramid day tagsipod ta. Anya? Diyak kumapakabasulan. Diyak lang amin kahit agundawayan di kasasaad mo idi. Iti panawan akasaksakitan tinaka mo iti napasamak kada kayo iti kayem ko. Diyak kan ngibagam aman ang gundawayak. Benny? Agam siguro di nakpat kagura. Kanyak pakabasulan no ibkas ko tinapayagan ang nalimad ariknakin ka. Benny? Wan, hindi pa ilaan. Inapapala ko ni Jan. Diyak kilibak. Nalimad kinabayagan nga gayatakin ka. Pinapudno na. Nadlaw ko daytan. Saan ka kumamaupay? Ikanak itinan-anay a panawan. Amang tingiting itirig na. Kaya't ko asiguraduhan. Kangunaan na. Diyak kayat nga aklo nagtaayat mo. Takayat ko lang ti makalipat itinapasamak kada kami kandyan. Makaorek. Kandak ka lang na pagyamanak no di nakagura itimpod no. Apay ko makagura ka. Tila ang idaw-dawat ko. Saan ko man ama ulit tinapasamak kada kami kandyan. Akalpasan nga ing talag ko man ang taayat ko. Kat mapaayak manan. Dinto mapasamak dita. No aklunan ha. Kinumanugod ka. Di ang kasaltan. Anya? Kasaradagusan? Kahit ko lang paniknakan king kati kinapudnok. Okay. Kas itinakunak. Ikanak ko maitigundaway. Wan. Makaorek. Napatagkamat na dito'y pusok, Benny. Maamakak. Amangan no maulit manan amay kalangak. Mel. Tila ang makunak. Saan anarigat nga ayatan tikasken ka? Agyamanak. Tasan kumot nga libak. Itipay. Napatagkan dito'y pusok.
ka pa Locos, friend. Sika, saur ka. Saan ka man langay mawawag? Kaya't ko laang tagmay maysa. Kan mangiwagsak itim imatag alagdaang, Charmy. Mawatak mo't kit di, friend. Ultimo ni Papa. Saan ko pa yung inawawagan? Kumusta nga ro din tirik na mita? Awan mapasama kanya no pampanunutok lang tinagbanagan dayan ayat mikin dyan. Yung bunmad Saan lang nga iso ti lalaki? Adapay di ka ni Benny. Aniya? Talaga si ka, Charlie. Amok, naglaw ko. Dakil ti pa naggusto na kan ka, friend. Nga uray di saan kayo pa yung agayan ayat kan dyan. Aniya? Padlaw ko mat Iso nga wandakas na, no kayo na dua. Charmy! At least, amamumlauna yan ni Benny. Apay, saan ka di pa'y nagpudnukan ka? Ha, friend? Ha? Saan pa'y mat? Oh? Ay, tukmumsamag. Nawaya ka lang arudin. Di na pala ibuang ti ukupan na arik na. Aniya? Urayan na kadipay ang maibong. Ano, Charmy? Anya itan lagi ka sasawa? Diyan, iho. Pag-ininom ka ba dun? Pagpaimos lang ititurog, Mama. Kaya't mo asawan, aging kaita. Saan mo pa'y analipatan day jay babae? Nalipat akon, Mama. Nga malagip ko lang tinapalabas mi. Saan ka kumangagbalin ang maag dyan? Ako ano ti sakulang pa'y ka ni Sandra. Nakadungdungo ka. Mama, Wan. No, asaan ko ba akas jay tinapasamak? Tapno maadaan kayo ti relasyon. Nga magayat lang unay kan ka, ay sukay na ramin namin na pamuspusan. Tapno, maalan at ikalkalikaguman na. Isukawan sa baling aramidam, no di ti mga klo ni ti kinapudno. Aklo na mo ti amin dyan.